Programa ne'e realiza husi WFP. Ita tuur barak, ita halo servisu barak, ita isin ne'e metin, entaun ita hanesan karik raan, nia sirkulasaun raan ladún bele, ne'e, entaun bele. Se bainhira malae sira presiza dehan training ruma hanorin yoga, entaun ha'u bele bá. Ita timoroan sira hotu. Oke. Fó nia tempu ba desportu, ba ezersísiu sira. Ida-ne'e mak, maibé dehan katak ita-nia konsisténsia ne'e importante loos. Dala ruma ema balu hanoin barak, ami hanorin sira oinsá atu lori fali saida mak bele halo. Kurante sira-nia hanoin barak, ita hakmatek tiha ami bele halo meditasaun. Tipu ezersísiu sira ne'ebé mak bele fó kontribui ba ita-nia saúde fíziku no mentál. Se ita hakarak sai hanesan ita-nia hakarak, Do it now. Glow up from inside out. Let's start. Epizódiu sia. Hello girls and boys. Hahán saudavel no ezersísiu halo ita-nia isin perfeitu no mentál ne'ebé saudavel. Mai ita sai furak no atrativu hodi asiste podcast ida-ne'e. Liafuan májiku mak one, four, two. Mai ita glow up from inside out. Hamutuk ho ha'u Carla Naneli. No ha'u Joel Mafo Astuka. Oke. Ha'u gosta só kuandu ita komesa ne'e podcast ida-ne'e. Maun Joel sempre aprezenta ida-ne'e. Loos, Timor ne'e presiza ema hatene an. Hatene an ne'e importante. Dala ruma ita halo buat ida la hatene an la. Ita ko'alia, ha'u sente hanesan kleur loos tiha ona halo istória viewer sira iha uma. Ya. Espera imi di'ak hela no. Ai, saudades, ko'alia, ko'alia. Saudades. Saudades, ya. Saudades demais. Anyway, Carla. Busway. By the way. Ya, iha ita hatene katak iha liu tiha semana hira ona loos ka, ó sei saudades ka lae, ó move on tiha ona? Lae. Ó sei ha'u ka, ó atu mai ha'u ka? Ó la move on husi ha'u. Viral loos. Junior hatene to? Ya. Ya. Ya, klaru katak ita sei rai nafatin iha kakiutak. Ih, manal kayuda fali. Iha fuan, iha fuan ne'e sempre vizita Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor ne'e, ne'e the one and only agora daudaun, ó hatene Carla, agora iha 2024 ne'e, iha eventu ida ne'ebé halibur ema barak ne'e iha Timor. Sin. Lembra ka lae, ha'u bele iha sala-sala, viewer sira mós asiste to, Maun Joel nia predisaun ida hatete dehan. Ah, ya. Kuandu Amu Papa mai Timor, sei nakfera ba. Sei nakfera ba mundu. Ida-ne'e sai realidade, ya, simplesmente povu baibain ida mak halo predisaun, finalmente bele sai realidade. Viewer sira presiza matan dulu karik. Agora ita tama ba iha epizódiu 9. Today's Glow Up Talk mak ezersísiu. Basa liman mai, ya, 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 barullu loos ne'e. Agora mai iha epizódiu sia. Sia, ya. Mas lembra ka lae, tanba ita ko India, ita la seidauk move on husi Amu Papa, tanba Amu Papa nia mensajen ne'e tenke halo barullu. Halo barullu. Tapi la'ós barullu de'it ita-nian ne'e. Ida ne'ebé? Ohin iha tema ezersísiu ita iha bainaka. So, ita-nia basa liman hodi introdús ita-nia bainaka ba loron ohin. Ya. Yeah, bem-vindo. Obrigada. Bai nia background ne'e hanesan training iha yoga. Imi hatene yoga ka lae, Maun Joel hatene yoga? Ai, ha'u, ne'e mak agora ha'u mai iha ne'e, para atu bele rona direta kona-ba yoga ne'e hanusá, tanba ema barak viewer sira mós hanesan balu rona de'it, seidauk haree nia asaun, entaun orsida karik maun bele esplika, bele lori ita-nia viewer sira bele komprende di'ak liután kona-ba yoga. Yes. Entaun, bele introdús an. Ha'u-nia naran Abai. Naran kompletu, naran, naran kompletu Leonel da Silva. Ha'u husi munisípiu Ermera. Ha'u envolve iha grupu yoga ne'e. Ami-nia grupu mak naran Dili Astaga Yoga. Ami-nia teacher husi Olanda. Oh. Durante ne'ebá ne'e, ha'u hamutuk ho nia, ha'u tuir nia ba iha munisípiu-munisípiu. To'o nia bolu ha'u, nia haruka ha'u sai hanesan nia asistente ka training iha yoga. Antes atu sai treinadór, hetan tiha ona simu tiha lai be treinamentu ruma, lójika la iha parte yoga. Sin, ha'u pratika hamutuk ho nia tinan ida. Oh. Ha'u hamutuk ho nia dadeer lokraik, dadeer lokraik tinan ida. Oke. Entaun nia bele haruka ha'u hanorin ona hanesan malae sira. Oh. Se bainhira malae sira presiza dehan buka training ruma hanorin yoga, entaun ha'u bele bá hanorin yoga. Ita timoroan sira hotu. Oke. Uluk, hanesan uluk ne'e gosta desportu ka hanesan? Ha'u uluk sei ki'ik ne'e hanesan ho kolega sira halimar bola masa. Iha fatin. Bola masa, bola fatuk lae? Lae, bola masa. Hanesan lokraik, lokraik ami bolu malu halimar, halimar. Oke. Entaun, Bainhira hanesan lokraik-lokraik ita olahraga hela de'it, ita sente ita-nia isin, isin ne'e di'ak, dala ruma kalan ne'e ita bele deskansa di'ak. Deskansa ho di'ak. Oke. Hanesan ita foin olahraga ita sente kalan ita deskansa ladún di'ak. Tanba loron horiseik ne'e ita-nia isin la moras, ita sente. Maibé ita iha olahraga uitoan, kalan ita toba. Maibé boot ona fuan mak moras fali tanba. Ne'e la di'ak. Olahraga, desportu, ezersísiu sira-ne'e halo saida-saida de'it karik? Ha'u ezersísiu ba bola. Ah, bola. Bola kaki. Oh, hanoin biliar. Yes. Oke, iya, biliar. Biliar. Oh, ne'e mós faz parte do ezersísiu. Ya, tanba ida-ne'e mak ohin, tema ida-ne'e ne'e, ita la'ós ko'alia dehan tema, ema balu hatene dehan ezersísiu ne'e, ya, ladún, ya, bokan-bokan de'it, ladún tau importánsia. Mas iha epizódiu ida-ne'e, ita hamutuk ho maun Abai, ita sei esplora tipu ezersísiu sira ne'ebé mak bele fó kontribui ba ita-nia saúde fíziku no mentál. Antes atu koñese malae ne'e, atu koñese malae ne'e, oinsá, iha hahú sá tinan ba iha parte profisionál? Ha'u hahú iha 2019. Oke. Iha momentu ha'u atu koñese ha'u-nia teacher ne'e, entaun lokraik-lokraik ha'u olahraga. Iha Bebonuk mai iha motel, lokraik-lokraik ha'u olahraga, ha'u fila ba Bombarral raan, entaun bainhira malae ne'e tuur haree de'it ha'u. Maibé ha'u mós la koñese malae ne'e, malae mós la koñese. Maibé nia haree liu ba ha'u-nia ezersísiu iha tasi. Bukan de loroloron ne'e mak hanesan dada nia. Ya, iha tempu ne'ebá ha'u raan Bombarral, ha'u sit up, halimar. Entaun nia tuur, lakleur nia book nia telefone, lakleur nia haree ba ha'u. Entaun ha'u atu fila uma ona, nia mós hi'it liman mai ha'u, entaun ha'u mós. Maun hi'it fali, hi'it liman sá? Nia mós hi'it liman sá ne'e, entaun ha'u mós. Ha'u mós hi'it liman. Ha'u hakat ba nia. Ha'u momentu ha'u mós la hatene inglés. Oke. Entaun ha'u bá, nia ko'alia mai, ha'u komprende uitoan-uitoan. Oke. Maibé nia, ha'u husu ba nia, nia dehan yoga, maibé ha'u ne'e yoga ne'e atu halo, yoga ne'e atu halo. Ha'u la hatene loos. Oke. Foun. Nia dehan maun hakarak tuir yoga. Maibé ha'u nonook de'it. Tan ha'u yoga ne'e saida? Mas antes ne'e rona tiha liafuan yoga ka lae rona? Ha'u la rona loos. La rona. Sin. Oke. Entaun buat foun ida. Buat foun. Das plástika. Oke. Kontinua, kontinua. Depois ha'u mai, nia foti ha'u-nia nomor telefone. Oke. Ha'u iha Bebonuk dadeer nia telefone ha'u dehan mai tuir yoga. Entaun ha'u iha Bebonuk halai tun ba arbiru beach, ha'u tuir yoga iha ne'ebá. Entaun ha'u tuir ha'u la hatene, nia hanorin ho inglés iha ne'ebá, ho sira-nia lian uitoan. Entaun ha'u halo tuir ema iha oin ne'e de'it. Dala ruma nia dehan ain loos ou ba oin ba kotuk ha'u la hatene hanesan loos. Entaun maun xoke moru tiha. Xoke moru de'it ha'u hanesan halo la tuir. Entaun ha'u fila tiha mai uma, nia haruka mensajen mai, oh, nia haruka ho inglés maibé ha'u lee bosok nia, oh, you did very good. Maibé ha'u la hatene. Maibé ha'u ladún fiar ha'u-nia an tanba di'ak. Oke. Depois ha'u loron ha'u toba tiha ha'u sente hadeer mai ha'u-nia isin-lolon sira moras hotu ona. Loos. Entaun ha'u hanoin ona. Ohin horikalan ne'e ha'u bá halai mai isin la moras. Ohin ha'u bá tuir hela yoga dadeer ne'e isin moras. Isin moras fali. Keta buat ruma. Sin, ha'u hanoin. Telefone took sira fó, tunu tiha manu-mean ne'e. Depois oinsá bele rekupera fali, mas bele sente isin be, será rekuperadu fali, mas. Entaun ha'u tuir hela de'it. Oh, oke. Tanba ha'u tuir, tanba ita-nia uat ne'e, nia esplika kona-ba ita-nia isin-lolon. Dala ruma ita-nia uat ne'e hanesan ita tuur barak, ita halo servisu barak, ita-nia isin ne'e metin. Entaun ita hanesan raan, nia sirkulasaun raan ladún bele, sin, entaun bele. Entaun ita koko halo hela de'it, dadeer lokraik. Entaun semana ida ne'e ha'u sente hanesan ha'u-nia isin ne'e ida moras ne'e laiha, entaun baibain fali. Ah, ida-ne'e mak ita sente kalan ne'e ita presiza deskansa sedu, sin. Entaun, ida-ne'e konsisténsia ida. Klaru, ida-ne'e mak baibain ita-nia podcast ida ita sempre fó hanoin ba ita-nia viewer sira katak se ita day 1, day 2, day 3 la iha tiha ona ne'e, ita lakon ona. Day with you. Ita lakon ona ita-nia konsisténsia sira. Entaun, ho maun Abai nia prezensa ne'e, ne'e katak realidade duni, ema ne'ebé mak hanesan fó nia tempu ba desportu, ba ezersísiu sira. Ida-ne'e mak maun Abai dehan katak ita-nia konsisténsia ne'e importante loos. Ohin la temi konsisténsia, maibé tanba foin primeira vez ne'e kan sente hanesan moras, depois raan ladún sirkula di'ak to. Mas maun Abai dehan tenke be repete. Halo, saida tiha ona? Repete ka halo ezersísiu ne'e? Beibeik. Beibeik. Beibeik, sin. Para depois sira kuaze to'o semana ida maun la sente tiha ona. Ha'u la sente isin moras la. Rasa kmaan, baibain tiha ona, toman tiha ona. Toman tiha ona, siap, toman. Entaun ha'u mós gosta ona yoga ne'e. Oke. Entaun ha'u gosta ha'u tuir nia ba iha fatin sira malae barak ba ne'e. Maibé ha'u tuir ba, ami-nia teacher ne'e mak ko'alia ho nia kolega malae sira, ha'u nonook de'it. Nonook de'it, tasaun de'it. Sin. Nia husu ba nia mak fó-hatene ha'u-nia naran ba, nia dehan ha'u-nia estudante foun Abai, nia mak fó-hatene hanesan ne'e, ha'u nonook de'it, tanba sira ko'alia inglés ne'e, ha'u só rona loos de'it. Rona loos de'it. Ya, momentu maun sente kontente ka lae, tanba maun nia circle ne'e ho ona malae. Sin, ha'u sente di'ak tanba durante ne'e hanesan ita la naran hasoru malae sira ka, ita la naran ba ema nia fatin hanesan fatin sira ne'ebé malae. Oportunidade hanesan ne'e, loos ka lae? Ita labele tanba malae sira nia fatin sira hela ne'e. Entaun ha'u tuir yoga ne'e ha'u bele bá sira nia fatin, fatin sira ne'e ha'u bele bá. Selfie, selfie ho sira, sin, la'o ho sira. Ha'u bele la'o sira ba munisípiu, munisípiu sira. Momentu ne'e ha'u la iha motór. Oke. Sin, ha'u la iha motór. Difikuldade ne'e mak ita presiza hatene. Entaun nia haruka ba iha fatin dook ruma ha'u hanesan araska uitoan. Araska loos. Entaun dadeer nia telefone ha'u, haruka ha'u hein estrada boot, ha'u Bebonuk, ha'u hein estrada boot, nia mai tula ha'u, ami na'in-rua bá yoga hotu nia lori ha'u mai hatún. Depois nia dehan, lokraik fali nia haruka hanesan ne'e. Entaun hanesan ne'e, ami na'in-rua hamutuk, hamutuk, nia kolega malae fa'an motór ona, atu fila ba nia nasaun ona, nia hanoin la di'ak, nia dehan loos ona. Ha'u sosa motór maun uza, para maun bele hala'o atividades rasik. Entaun nia sosa tiha motór Scoopy ida, fó ha'u uza. Malae ne'e mak? Sin, sin. Entaun nia lori ha'u bá hanorin iha Timor Plaza, Timor Resort sira-ne'e. Ha'u tuir nia. Entaun nia haree ha'u bá nia hanesan nia hanorin pose ida yoga ne'e ida. Nia haruka dehan atu sai bá nia dehan bá to'o iha ne'e, ha'u hanorin to'o iha ne'e, ó bele hanorin fali ida-ne'e kontinua. Oke, oke. Entaun ha'u kontinua, kontinua hanesan ne'e, ha'u mós toman ona. To'o ha'u toman ona hanesan malae barak mós ha'u la moe, ha'u la kosar ona. Tanba momentu ne'e ha'u kosar, hariis kosar, ema dehan hariis kosar, oh. Loos. Momentu ne'e ha'u kosar. Maibé toman la iha. Ha'u hakarak hatene liu kona-ba iha be yoga nian ne'e. Yoga ne'e, ninia, ita bele fó definisaun ka ba maun Abai, yoga ne'e hanesan loos saida? Nia kura ita-nia fíziku de'it ka, mentál ka, ba maun haree yoga ne'e oinsá? Yoga ne'e hanesan dala ruma ita barak ne'e, jemlan hanesan maun ho biin, dala ruma halo atividades barak. Ya, loos. Fila ba uma hanesan alin sira uma barullu, dala ruma hanesan ita-nia hirus barak, dala ruma ita mós hanoin barak. Kona kedas. Biin, maun sira uma ruma cekcok, ya, halo ita mós hanoin barak. Loos, loos, entaun. Entaun yoga dala ruma ema balu hanoin barak, ami hanorin sira oinsá atu lori fali sira mak bele halo kura tiha sira-nia hanoin barak, dala ruma sira-nia hirus sira-ne'e lori sira. Neutraliza emosaun sira, sin, oke. Sin. Entaun, kuandu ami yoga hotu, ami tenke ser tuur, kontrola dada ita-nia iis, husik iis, ita hakmatek tiha ami bele halo meditasaun. Entaun meditasaun ne'e, durante ita halo meditasaun ne'e, ita-nia hanoin, ita labele hanoin, oi, agora ha'u tenke ser fila uma, han, buka halimar telefone, nonton, lae. Entaun, durante ita-nia meditasaun, ita koko atu hamamuk ita-nia hanoin sira. Ha'u hanoin, ih, ha'u-nia atividades ne'e halo hanoin barak. Loos, loos. Entaun, ha'u presiza kontrola neineik, akompaña ha'u-nia iis, ha'u dada iis, husik iis uitoan para ha'u bele hamamuk tiha. Se wainhira ita hamamuk tiha ita-nia hanoin, ita-nia hirus. Entaun, loron tuirmai ne'e ita sempre hala'o ita-nia atividades kontente loos. Tanba ita la iha hanoin barak. Iya, ida kona-ba ida be saida, hamamuk ita-nia hanoin. Ha'u hatene, loos ha'u de'it. Liu Gen Z sira iha agora ne'e, susar la hatene maneira oinsá atu hamamuk ita-nia hanoin. Maneira oinsá atu hasai ita-nia emosaun. Se dalan ida maka ezersísiu de yoga, mais espesífiku, maun hanesan treinadór ida to. Maun bele fó nia tips ida ne'ebé mak, tips ida de'it, mais fasil, ne'ebé mak ema bele pratika liuhusi yoga no oinsá bele fokus. Lalika fokus iha problema ida-ne'e ka hasai hanoin no, ya, atividade ne'ebá. Halakon hanoin, fokus ita-nia an. Iha tips ida uitoan, tips ki'ik ida? Sin, ida-ne'e hanesan ita hakarak halakon ita-nia hanoin sira-ne'e. Se wainhira ita halo meditasaun ne'e, ita hanesan book an uitoan, ita hanesan halo ita book an tiha ita-nia isin uitoan, sente ita-nia isin manas tiha uitoan. Entaun, ita tuur ita buka fatin ne'ebé seguru ka hakmatek. Halo meditasaun. Se meditasaun ne'e ita labele konversa hanesan ne'e ona. Ha'u mós labele konversa ho sira ona. Ha'u só ko'alia ba sira ida-idak koko halo meditasaun ba ita-nia an rasik. Ita bele hamamuk tiha ita-nia hanoin sira. Atu nune'e loron tuirmai ita bele hala'o atividade sira ho di'ak. Entaun ita buka fatin ne'ebé seguru, fatin ne'ebé dala ruma ema barak husu. Biasa ha'u hanorin yoga hotu, iha fatin sira-ne'e hotu. Ha'u tuur ha'u ko'alia ona kona-ba hanesan ne'e, remata sira iha pergunta ona. Maun ohin dehan koko hamamuk hanoin. Oke. Ha'u dehan loos. Entaun, ohin ami hamamuk la di'ak ne'e. Ami sei hanoin hela de'it. Ohin maun dehan, ita tuur hanesan ne'e para atu hamamuk ita-nia hanoin. Tapi ohin ami hanoin ne'e la iha ne'e, ami hanoin ne'e sei tun sa'e, tun sa'e. Semu, semu hela, oke. Ha'u dehan, Oinsá maun resposta dehan? Ida-ne'e ita presiza koko beibeik, maibé ita ohin-ohin ita labele hamamuk, maibé ita koko ne'e. Se ohin ita tuir yoga beibeik hela de'it, entaun ita bele. Hanesan ita tanba loroloron ita hanesan abitua ona. Oinsá atu tama ba iha mundu ida-ne'e. Ya, ita ko'alia kona-ba ida-ne'e la fasil, ha'u mós dala ruma atu halo buat ema meditasaun ida-ne'e la fasil loos. Entaun, karik maun haree katak maneira ne'ebé, tanba ema balu nia lori tempu. Sin. Maun hasoru nia dezafiu oinsá bele rezolve ida-ne'e. Ema balu, tanba Timor, ita la jeneraliza, maibé balu kuandu nia koko ba la di'ak ona, nia hase'e sa'e ona, nia la mai ona ba sekali. Oinsá maun bele rezolve ida-ne'e? Se sira koko mak la di'ak, entaun ami hanorin yoga ne'e, ami bele troka fali nia pose ne'e. Oke, oke. Nia sente ida-ne'e mak la di'ak ona, entaun bele troka halo seluk. Troka nia pose ne'e para atu nune'e nia bele kontrola. Dala ruma sira balu koko, maibé sira mai fali sira dehan maun loos, maibé ita koko neineik, maibé ita presiza hakmatek duni ita-nia kakutak ne'e hanesan. Oh, la fasil loos, Carla. Sin. Sá atu bele hamamuk kakutak, sá tan ho mundu ida agora FYP, FYP barbarak sempre tama iha ne'e, ó scroll, ohin, orsida minutu balu, buat seluk mai tan ona. Agora de'it dala ruma ita tenke ko'alia hanesan ne'e, maski be, ita-nia konten hanesan ne'e, dala ruma ita hanoin hela. Loos. Ita hanoin hela, ita hanoin hela, iha uma ne'ebá ne'e. Oh my God, Carla. Relate terus karik. Nia la fokus ida-ne'e maun. Oh, tips ida para fokus tiha. Ha'u mós hotu sih. Loos, ita ko'alia, ko'alia, hanesan ne'e ita-nia kakutak hanesan. Semu, lemu, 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 lemu hela. Ida-ne'e mak, além de be, mas maun, ha'u hakarak hatene tan esperiénsia seluk tan, maksudnya, além de iha yoga, maun envolve an tan iha saida-saida tan? Ha'u hanesan. Karik iha esperiénsia barak kona-ba ezersísiu ne'e, ita ohin, ita esplora hotu kedas atividade ka tipu ezersísiu ohin ne'ebé fora husi yoga. Yoga ka, iha ka lae? Kona-ba bola kaki. Oke. Oke. Depois. Ih, multitalent. Ne'e iha klube ruma ka, hanesan joga, para joga de'it, la'ós dehan tama ba profisionál la. Sin, joga hanesan entre suku, aldeia. Oke. Hanesan ne'e, ha'u. Ha'u husi buat ki'ik sira ne'e. Loos. Ya. Ne'e bar ita sa'e ba leten, ita fondasi metin. Ema balu tuur-tuur, hakfodak bate leten, muntung. Ita la kria be fondasi ne'e kan araska loos ka lae. Ha'u tau ko'alia. Ema ida-idak bele koko iha uma ka lae, halo meditasaun? Bele koko ka lae? Bele. Hanesan estudante, maun nia estudante sira ne'ebé mak. Bele, sira fila, se remata ona fila bá uma, bele fó-hatene sira. Ita bá ita bele koko rasik iha uma. Ho nia hanesan maneira sira oinsá, nia dalan sira oinsá atu bá halo. Iha kritéria, lójika lae. Sin, ha'u dala ruma ne'e ikus ha'u-nian ba sira mak ne'e. Ha'u dehan ita dala ruma fila bá kalan ita toba ne'e ita atu reza. Ita reza tiha mak ita toba. Reza ne'e kan presiza hakmatek. Sin, ha'u dehan ita atu reza ne'e ita presiza halo uluk meditasaun. Lae dala ruma ita reza ita nia ibun mak reza mós, ita-nia hanoin ne'e. Ai, dala ruma ita dukur la bakpil. Sin. Ne'e la, ne'e dinsau, ne'e dinsau. Ita-nia ibun mak hanesan dehan reza, ita-nia ibun mak reza, ita-nia kakutak hanoin tun sa'e. Entaun ha'u biasa hanoin ba sira, ita bá atu reza, ita koko halo meditasaun, minutu ida rua hanesan ne'e, ita koko hamamuk ita-nia hanoin sira. Depois mak ita tama ba ita-nia orasaun. Entaun ita-nia, ita reza ne'e mak hanesan. Ninia be, hanesan nia pezu ne'e iha duni, nia todan katak nia fuan iha duni. Oke, ita ko'alia kona-ba yoga. Agora daudaun ne'e, mais ou menos, depois de maun nia envolve ne'e, mais ou menos iha timoroan na'in hira mak maun bele dada ona? Hanesan maun bele hanorin fó treinu ona, iha timoroan na'in hira? Timoroan hanesan, tuir yoga ne'e hanoin barak. Barak, oke. Tanba iha grupu ida, iha yoga ne'e tanba iha Solf Bekora ne'e, estudante barak mak yoga. Depois ha'u mós hanorin iha Timor Plaza. Oh, oke. Delta Nova. Oke. City 8 Manleu. Ho sira defisiénsia agora ne'e. Oke. Hotel Esplanada. Sempre hanorin, entaun ema barak. Ema barak. Inkluzivu. Sin. Ita la separa ema. Hotu, hotu inklina an. Ida-ne'e di'ak loos, ita bolu malu, ita enkoraja malu atu halo ezersísiu ne'ebé mak fó benefísiu ne'ebé impact la'ós de'it mai iha ita-nia fíziku, maibé iha mentál hotu, loos ka lae? Liuhusi yoga, iha meditasaun. Entaun ida-ne'e, benefísiu saida mak ita bele hetan liuhusi ezersísiu, hanesan treinadór iha yoga nian? Nia hanesan ita balu dala ruma hanesan ema sira servisu iha kantor, dala ruma nia servisu hakru'uk barak. Barak, oke. Sin. Ita-nia ruin kotuk ne'e ladún di'ak. Loos. Entaun ita presiza halo yoga. Oke. Ita halo yoga, ita ba sira ne'ebé moras iha ruin kotuk nian, ita halo parte kotuk nian, se ita-nia ain, hanorin kona-ba ain nian. Oke. Ya, ne'e mak hanesan ne'e. Oke. Karik iha hahán, tanba iha podcast ita ko'alia mós kona-ba hahán. Yoga ne'e iha ninia hahán própriu ka lae? Tanba ema ba gym iha ninia hahán, loos, loos. Yoga iha ninia hahán própriu ka lae? Iha ligasaun ka lae? Sin. Yoga ne'e hanesan, se aban dadeer ita hanorin, entaun ohin kalan ita labele han naan. Tanba se ita jejún naan. Kualkér naan. Kualkér naan. Oke. Oke. Se dala ruma ita labele han hanesan mina barak. Oh, iya, jadi loos. Mas ita la han mina, mas ita haree ema la'o mai mina mohu loos hanesan. Ne'e. Ha'u de'it teacher nia iha nia uma produtu lokál de'it. Hanesan saida-saida? Hanesan nia han mak hanesan kontas. Kontas, hatene to, Jius, oke, talas. Talas. Nia han mak sira-ne'e, depois nia hemu nuu-been de'it. Oke. Oke, wow. Lokál, oh. Nia han lokál. Ema estranjeiru, mas han lokál. Be, ita agora lokál. Ita lokál. Jius. Tenke cek. Komen, komen. Depois maun, saida tan? Nia hemu bee mak hanesan ita-nian, nia du'ut morin. Ai-lia, nia nonu hamutuk nia hemu mak ida-ne'e loos de'it. La naran hemu bee baibain. Bee mai husi estranjeiru nian, mai husi sira-nian mak nia la hemu kona-ba Sakoa, sira-ne'e nia la hemu. Oke. Se bainhira ami la'o distritu, nia tenke ser da'an hudi, nia hodi de'it. Oke. Mas etu hanesan, etu han ka lae? Etu só, etu hanesan só maun sira mak te'in. Karboidratu to? Só hanesan maun sira te'in suma saudavel nian, te'in hanesan foos ita-nian, biasa mak halo natar foos mean ka, foos metan ka. Sin. Oke. Ne'e nia bele han. Oh, lae, ohin du'ut morin atu halo saida? Atu halo jus ka halo? Lae, nia hanesan bee nonu tebe ona ka lae. Entaun nia ko'a rahun tiha, nia hatun-tun de'it. Nia tau iha nia termos ne'e, agora kan ita agora uza termos de'it, ki'ik ne'e. Entaun nia la'o nia hemu ida-ne'e loos de'it. Oke, du'ut morin ne'e. Oh, ne'e hemu iha dadeer de'it ka? Nia fulos mak ida-ne'e de'it. Oh, fulos ne'e. Ha'u ne'e tanba du'ut morin, ha'u ne'e good morning. Hemu iha dadeer. Tanba du'ut. Kona, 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 kona. Oke, entaun di'ak, ita sei hakarak atu konversa barak. Hetan hanesan informasaun barak, ne'ebé bele motiva ita-nia viewer sira. Tenke bá yoga. Ya, ha'u hanoin fali ida tan. Ema dehan yoga ne'e ba feto de'it. Ya, ida-ne'e. Ema hanesan ne'e loos ka lae? Lae. Lae, oke. Ita yoga ne'e dala ruma ita bele haree YouTube tan. Loos, loos. Iha Malaysia ne'e ne'e feto mane labarik. Loos. Ha'u hanoin iha Timor ne'e mane mós barak tuir ona yoga. Tanba iha, kurang update. Ya, ha'u no, ya, klaru katak ho viewers balu mós dala ruma hanoin katak yoga ne'e ba feto de'it, entaun iha maun aban nia prezensa iha ne'e bele fó hatene ba mundu tomak katak yoga ne'e ba feto no mane, ba ema hotu-hotu. Ema hotu-hotu. Tanba nia benefísiu maka ba iha ita-nia saúde fíziku no mentál. Mentál. Oke. Maun Bai, oinsá hanesan treinadór ida, dada bolu joven sira iha era vídeo sira Gen Z ne'e, atu esplora ezersísiu, tipu ezersísiu oioin, depois pratika loron konsisténsia. No nia benefísiu saida de'it? Faz favor, mensajen. Ema ferik-katuas joven sira bele pratika yoga hamutuk ho ha'u, ha'u-nia kolega malae sira, mós ha'u-nia kolega timoroan sira seluk tan, bele pratika hamutuk. Ya, sira bele bá ne'ebé? Fatin ne'ebé? Fatin hanesan Delta Nova, oke. Timor Plaza, oke. City 8 Manleu ne'e. Ida-ne'e mós ita hakarak loos atu enkoraja fó promove ba iha joven, adolexente sira. Liuliu sira ne'ebé idade iha 12 to'o 18 ne'e. Tempu ne'ebé mak ita, joven sira sei dezenvolve sira-nia isin. No ida-ne'e, keta haluha atu pratika husi tips no mensajen husi maun Bai, no durante ita-nia podcast ne'e publika, no imi asiste ne'ebé-ne'ebé de'it, loos ka lae? Ya. Ya, mas Carla, ita antes to'o ne'ebá, ida kona-ba motór ne'e, maun promete ne'e, atu hato'o hela ba liafuan ruma, atu hato'o liafuan ba, iya, kolega malae ida atu. Yolanda. Ya, Yolanda ka, naun husi Olanda. Olanda, Olanda. Karik liafuan ruma ba kolega. Sin, ha'u ikus ha'u hanesan atu agradese tebes ba nia. Tanba durante ne'e ha'u labele sosa motór, tanba ita hatene ona ita la servisu, ita labele sosa motór. Entaun ha'u hamutuk nia, nia bele ajuda motór mai ha'u. Entaun ikus ha'u atu agradese ba nia. Mós agradese ba maun, biin sira hotu, ohin loron amanhã. Thank you ba Glow Up Podcast. Ema hotu-hotu, ekipa crew. Ya, ya Carla, ida-ne'e mak ita dada lia ona ho maun Abai, klaru katak maun Abai nia prezensa ne'e buat diferente loos ho asuntu hotu-hotu tanba yoga, loos ka lae? Ya. Ne'ebé ha'u rasik mós ohin la, antes mai ne'e ha'u la komprende, ya, ha'u rona ona yoga, maibé ha'u la komprende, mas ho ita-nia dada lia ho maun bá ne'e komprende. Oinsá kona-ba Carla, antes ne'e keta tuir ona karik? Tuir sira? Ya. Ya, ha'u tuir ona. Ha'u tuir ona. Ha'u sai, mas dala ida de'it. Mas ha'u planu semana oin ha'u tuir. Oke. Mas la hatene se karik iha next episode ha'u bele fahe mai sira-nia esperiénsia kona-ba oinsá tuir yoga. Dala ida ha'u tuir. Ya, foufoun hanesan maun dehan ne'e, ita-nia ruin ne'e hanesan silu ba beri, sila tos, tos, sila mai. Tanba dala ida de'it. Mas ha'u sente hanesan kmaan mós. Oke, ya. Kmaan husi ita-nia fíziku, ruin, depois mai to'o ita-nia mentál. Nia redús ita-nia hanoin barak ka servisu barak sira hotu. Oke. Ya. Entaun ita nafatin enkoraja GUers sira iha uma, iha ne'ebé de'it, karik oras ne'e asiste hela podcast Glow Up, iha ne'ebé? Ya, klaru katak hanesan baibain, mai iha Facebook page, iha YouTube, no mós iha Spotify. Spotify. Semana-semana sempre update informasaun foun iha ne'ebá, ita-boot sira bele tuir nafatin. Ya. Ita-nia episódiu tuirmai sei ita sei ko'alia kona-ba toba. Sleep. Sleeping. Entaun, mai ita komesa ita-nia, halo lai ita-nia selesai, antes taka. Ya. GUers sira prontu? Entaun, oke? Entaun ha'u dehan, liafuan májiku mak, one, four, two. Mai ita glow up from inside out. Thank you, GUers. Thank you, thank you. Yep, see you next episode. Oke. Ya, obrigada barak, maun. Dala ruma karik ita hanesan atu toba bebé. Ita hanesan excited atu, excited demais, toba la dukur tiha. Related, ha'u mós atu. Susar loos ne'e, guys. Primeiru impaktu ne'e husi telemóvel, i tanba ita saida liu, depois overthinking, tanba moris ne'e ho problema, problema mak moris, moris mak problema. Entaun, ó bele hanesan mós problema, ó bele rezolve ida, ida sei mai fali. Entaun, ida mós halo ita overthinking, maibé tenke kontrola ita-nia an. Trabalha 1 jam. Depois? Entaun, tuku 3 balun, ba, pernah ada perform. Halo ita-nia fatin ka área toba ne'e nonook, hanesan sente balu sira labele barullu, taka hamate ahi, sente relaxante. No iha temperatura. No iha temperatura konfortavel. Ida-ne'e mak ita dehan kualidade. Glow up from inside out. See you next time. Programa ne'e realiza husi WFT no hetan apoiu husi KOICA. Produsaun Monzo Video Works.